Khulumkha, haino hai lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao. Norok saimano chwng salsa jorani koktwmao salsao nangkukma koktwmarokno twi salaio. Ang Gracie Debbarma tubui phaikha tinini nangkukma koktwmarokno. Phaidi hinkhe puila nangkukma koktwmani bwkhago thanglaina. Gumoti district ni SDPO Dhrubonath Naithok Jamatia ni nogo thangwi tala swbai bini nok checking khwlaiwi almari rok khulugwi tai Naithok Jamatia ni cherai ni bebak documents rok twlang thangbaikha tai nokni manwi khwnwi rok bo twlangkha hwnwi koktwmao saimankha. Tai bini kaka no bo butok khwlaio SDPO Dhrubonath hwnwi kok silsakha Naithok Jamatia ni bini bai Gita Rani Jamatia. Tabuk Naithok Jamatia ni nukhungni borokrok belai khe kiri laijak hwnwi koktwmao saimankha. Borok tani sukruk thangmani borok thanani borok kaisa aroni o boni case tongphu kuaio. Acha, acha. Hingke hajira roni kok tongmani. Hingke je o hajira somoyo bo hingke to hospital o operation khaijak. Khaijakni bangwi bo thangmaliya to phano ukil bai salaiwi ukil joto submit khaijak kagoj. Hingke boni poreisa si borok aroni notice sokpai pui sao. Hingke notice sokpaikha hingke kagoj phunukdi. Nirok hingke kagoj khe phunuknai phunuknai hi soinda jora sa phunukmaya borok. Hingke search warrant tikhlaidi, search warrant phunukdi hingke bo phunukmaya. Borok soinda jora phano phunukmaya, borok kunu kagoj si phunukmaya. Borok haino si phaiwi, oro phaiwi, dadano phai daka chopa basui norok phaikha. Dadano swprakha, nokni je tong kwrwi swbai kwlangbaikha, omo de prosasonni lok. O swbai phainai SDPO, o Dhrubonath si police security twiwi ani bwskangni doga tokhak phaiya. Hingke bono tabok chwng twma khaisinai. Borok saka de thangnai na case de khainai, twma khainai. Case rwdi hingke thana thangnai tabokno. Hingke norok abo nong kotha nangmai pai norok thana rogo thangpika? Thana rogo to chwng thangjak yakho, thangani kuno scope sima yakho. Miya sara din oro joto jaga police gari borok tei sawani moto singliya, miya soinda 7ta 8ta jora joto police bai. Bilonia bwkhakseni Chittomara Ma Kali Batta amchaio tongnai khoroksa bukhuk acid khitar rwkha Biswajit Dotto ni mwkhango. Koktwmao sawi mankha, Bilonia bwkhakseni Chittomara tongnai bukhuk thangnai jorao nok tangna bagwi Biswajit Dotto ni yakni rang namani, a rangno naharna thangwi no o patimung wngkha hwnwi o bwrwino kok silchakha Biswajit Dotto. Phiya kheba koktwmano kaham khe cherwi naikhe saimankha, Biswajit Dotto tai o bwrwini bisingo raida chaya tei halok kwrwngjak tongo hwnwi. তো থানা থেকে আমি খবর পাইছিলাম, হসপিটালে একজন মানে তানের গায়ে কোনো অ্যাসিড জাতীয় বা রাবারের অ্যাসিড জাতীয় এমন বলে কি জানি দিয়া দিছে। কোন জায়গাতে ঘটনাটা? এটা তাইনে তো কইতেছে মা কালী বাট্টা চিত্তামারা ইট ভাটা কিনারে ছিল বলে, তাইনে এখান থেকে ঘটনাটা বলে। তারপরে হসপিটালে এখন তারে আমি পাইছি, তাইনে এখন ডাক্তারের ট্রিটমেন্টে আছে, এটুকু তার মুখে থেকে এখন জানলাম আর কি। পরবর্তী সময়ে আমি ইনভেস্টিগেশনের পরে ডিটেলটা আমি আবার আপনাকে জানাবো। নাম কি ওনার? নাম হলো বিশ্বজিৎ দত্ত। বয়স কত? 52। বাবার নাম লেট মনোরঞ্জন দত্ত, বাড়ি বঙ্কর, এসবিসি নগর। Nesha Mukti Tripura hwnwi hasteni montri okra salbrum brumno sawino tongo, phiyaba buphuru mukthangno abo sawi manya. Omo haino kaisa mangphili nukjakha Khowai hangkorni Belphang amchaio AP16TX 5478 truck malkhung kotor bai 173 packet eba 1808 kg ni siddi kwran twlangwi tongmani Khowai hangkorni naimwthang naikolnaini chaitokmung bai manjakha koktisalo. আসলে গত প্রায় 10-12 দিন ধরে আমরা, আপনারা দেখতে পাবেন, অনেকে অ্যাপ্রিসিয়েটও করছেন। এখানে বেলফাঙে আমরা একটা নাকা লাগিয়েছি, এটা সারা রাত্র চলে। এবং খোয়াই সাব ডিভিশন এবং তেলিয়ামুড়া সাব ডিভিশন, দুটো সাব ডিভিশনে আমরা round the clock দুইটা পার্টি থাকে যেগুলি চেকিং করে। তো কালকে রাত্রেবেলা এখানে সিআরপিএফ এবং সাথে পুলিশ বেলফাঙে যে চেকিং করছিল, রাত্রেবেলা আমি 3:30টার সময় দেখি যে গাড়ি চলছে বেশি পরিমাণে। তো ওসিকে ফোন করলাম, তো ওসি আমাকে, যে এখানে ওসি জানালো যে স্যার, একটা গাড়ি ভায়োলেশন করেছে, যে আমরা যারা লাগিয়েছিল তাদের নির্দেশ মানেনি এবং এই গাড়িটাকে অ্যাকর্ডিংলি এখানে ডিটেইন করি, যেহেতু সে traffic rule violation করেছে। তো ড্রাইভারের কথাবার্তাতে সন্দেহ হলো কাতলামারা থেকে মালটা এনেছে এবং মহারাষ্ট্রে যাবে। তো সন্দেহবশত আমরা এটাকে চেকিং করেছি, যেহেতু traffic rule violation করেছে এবং চেকিংয়ের দৌরান পাওয়া গেছে। স্যার, এই গাড়িতে চেকিং করে স্যার কি পরিমাণ গাঁজা পাওয়া গেছে এবং অনেক পাওয়া গেছে। স্যার, আনুমানিক একটা কিরকম হইবে এবং তার মানে মার্কেট, ব্ল্যাক মার্কেটের মূল্য কত হইবে স্যার? 1730 কেজি পাওয়া গেছে। 1 কেজির দাম হলো প্রায় 10,000 টাকা ব্ল্যাক মার্কেটে। ওপেন মার্কেটে তো দাম অত নেই, বা ত্রিপুরা তো দামটা অনেকটা কম। এটা যাওয়ার কথা ছিল মহারাষ্ট্রে যাবে। তো 10 কেজি, 10,000 টাকা 1 কেজির দাম। সেই হিসাবে একটু ক্যালকুলেশন করে নিন, অনেক হয়ে যাবে। আচ্ছা, ঠিক আছে। Thank you. Bisi brum brum no Longtrai Valley bwkhaksteni hataio Sri Sri ni mwtai palaijagwi tongo. Obo haino taklai bisio bo o mwtai eba ter palaijaknai. O terno bwskango toniwi Longtrai Valley bwkhaksteni Tripura Mothani adongrok lukurokni jwngjalno naikolwi lama haya kheba bolong hoklaikha. Ei ni elakani muthani wngwi YTF, Bwrwi Mutha, Tripura Mutha joto milelaiwi Longtrai Pahar je protyek bosor iri kaisa mela wngo. O mela dirgho bosor cholio. O mela thanani lama kwrwi, obono bo sorkar ni bo chwng sahajyo manya. Obono chwng tini joto miliwi ni lama serwi tongo. Ni lama ekdom chura porjonto thanai. Dirgho bosor i mela cholio. Sorgiyo Kolpo Mohon Ruaja i mela chwngsa thango. Hwnkhe protyek bosor sorkar hoite kisu na kisu sahajyo mano chwng. Kintu takhlai chwngno kuno sahajyo rwliya. BJP sorkar bo mwtaini maniphu, mwtaini kam khlaio. Kintu imung ekta Hinduni protisthan, dirgho bosor Longtrai mela wngo uno bibhinno jagani sadhu sonnasi phaio, bibhinno jagani borok somagon wngo. Protyek bosor no tikhele mela wngo. Takhlai kintu kuno sorkarni sahajyo sohojogita manya. Chwng nijera'-no uddog lalaiwi Tripura Mothani borok rok, chini YTF ebong Bwrwi Motha songothon joto milelaiwi tini kam khlailai lama sailai tongo. Jotono hambai. Koktisalo Bilonia bwkhaksteni block amchaio Congress bodolno kwrak khlaina bagwi lamao ongkhor laikha Congress bodol. Bwskangni 26 February o Bilonia Block Congress Bhabono chengjaknai Bilonia Block Congress ni phrwngmung. Phrwngmungno bwskango toniwi Bilonia Block Congress ni luajimung bai kaisa panda khlaijakha tini. O pandao phai manjakha Pradesh Congress ni achukphang Bholanath Dhor, Block Congress ni achukphang Tomol Dhor no karibo Congress bodolni juda juda adongsong. এখানকার পিসিসির যিনি vice president, উনি উল্লেখ করেছেন, গতকাল ঋষ্যমুখে যে ঘটনা হয়েছে, কংগ্রেস কর্মীদের উপর মারধর করা হয়েছে, আমরা দেখতে পেয়েছি এখানে যারা মারধর করেছে, যাদের নাম শুনতে পেয়েছি, ওরা বিগত দিনে 25 বছর সিপিএম এর হয়ে বিভিন্ন এলাকার মধ্যে গুন্ডামি করতো। এখন ওরাই এই বিজেপি দলের আশ্রিত বিভিন্ন মণ্ডলের নেতা দ্বারা সেই সমাজদ্রোহীরাই বিজেপি দলের স্থান পেয়ে কংগ্রেস কর্মীদের উপর হামলা করছে। এটা আমরা তীব্রভাবে এটার প্রতিবাদ জানাই। আমরা দেখেছি অনেক সময় বলে সিপিএম এর সঙ্গে নাকি কংগ্রেসের জোট হয়। এখন বিজেপির যারা নেতৃত্বরা আছে, যারা বিজেপির মধ্যে আছে, ওরা এই অভিযোগ তুলে ধরে কংগ্রেসের বিরুদ্ধে। বন্ধুগণ, মানুষ এটি ভুলে যায়নি, অটল বিহারী বাজপেয়ী যখন সরকার গঠন করেছিল, বিজেপি সরকার, উনি যখন প্রধানমন্ত্রী ছিলেন, তখন সিপিএম এর সমর্থন নিয়েই সরকার গঠন করেছিলেন। এই বিজেপি সরকার গঠনের পর ত্রিপুরা যে Tinini koktwma oswk jorano khwna chwng haino hai nangkukma koktwmarok tubui phailaiphinai, norok nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.